Helo, enw fi di Thomas Evans ac heddiw fi yn dangos i chi sut i fformatio paragraffau ag teitlau ar Wikipedia. Mae bob tudalen ar Wikipedia hefo fformat, yr un fformat o paragraffau ag teitlau. So os wi yn clicio ar unrhyw un o'r tudalen yma, newid hinsawdd er enghraifft. A mi sgolio lawr, ydych chi'n gallu gweld mae bob un paragraff efo'r un fformat yn is-teitlau ac yn y teitlau a peth o dda. Ond ar dechrau bob un tudalen, pan mae'r teitl yn dangos am y tro gyntaf, mae o mewn bold. A heddiw gwneud dangos i chi sut i wneud hynna. Mae yna dwy ffordd da chi'n gallu gwneud hyn. Da chi'n gallu clicio ar golygu, neu da chi'n gallu clicio ar golygu cod y tudalen. Yn gyntaf na i dangos i chi sut i wneud trwy clicio golygu. A beth da chi'n gwneud yn fyma, da chi'n highlightio yr teitl. A wedyn da chi'n clicio ar hwn yma, arthrych y testyn. A wedyn da chi'n clicio ar siwm. Mae'n barod wneud yma, ond dyna sut da chi'n wneud o os da chi heb wneud yn barod. A wedyn y ffordd arall da chi'n wneud ydy clicio ar golygu cod y tudalen. A wedyn da chi'n gallu gweld y teitl yn yma. Ac y ffordd da chi'n cael yn bold ar golygu cod y tudalen ydy trwy rhoi 3 apostrophe ar bob ochr y teitl. A wedyn wrth gwneud hyn, da chi'n gallu gweld y teitl mewn bold pan da chi'n clicio darllen wedyn. Felly os da chi eisiau creu tudalen eich hun ar Wikipedia, rhaid i chi wneud hyn ar gyfer cadw at y fformat sydd ar bob tudalen arall. A rhaid dangos i chi, mae bob un tudalen hefo y fformat yma. Os da chi'n gweld ar tudalen cynhesu byd eang, mae'r teitl yn bold a mae'r is-teitlau a teitlau yna. Felly, diolch am gwrando, ac dyna sut da chi'n fformatio paragraffau ag teitlau ar Wikipedia.